Deniz varsa bilmeniz gereken 3 gerçekten bahsedeceğim. Uyku sırasında en sevdikleri kişinin yanında olmak isterler. Bunun nedeni, bu kişiyi tehlikelerden koruma içgüdüsüdür. Aynı zamanda verdikleri ısı ile onu sıcak tutmak isterler. Araştırma göstermiş ki, evde kedi olan ailelerin çocuklarında, toza ya da diğer alerjenlere karşı daha az alerji gelişiyor. Aynı zamanda bu çocuklar hastalıkları daha kolay atlatıyor. Kediler insanların duygu ve ruh hallerine karşı çok duyarlıdır. Sahiplerinin üzüntü ve sıkıntılarını hisseden kediler, onlara daha da yakınlaşır ve destek olmak ister. Bir çeşit antidepresan gibi.